Andria Vadilonga est contra su Festival de Sanremo. Proite non si podent àere sas festas traditzionales in Sardinna? Andria Vadilonga est su mere de un'agentzia de ispetàculos. L'at pigada in manos a pustis chi est mortu su babbu, Cenzo Vadilonga, connotu in totu sa Sardinna proite est istadu unu de sos prus mannos organizadores de festas. Andria Vadilonga si lamentat proite cheren àere su Festival de Sanremo a sos primos de martzu de su duamizebintunu. Nos at nadu. Cheren àere su festival proite nana chi est una tradissione, chene pessare a totu sas festas traditzionales chi tenimus in Sardinna. Chi no amus pòtziu afestare proite non si poden àere pro rispetu de sas règulas chi su guvernu nos at postu. Podian pònnere règulas prus pretzisas, gai si podiat àere triballare medas pessones chi sun chene triballu dae un'annu. At iscritu unu pessamentu suo in Facebook pro bìere ite nde pessabat sa zente. In medas nana chi no est zustu chi si potzat àere su festival, cunsiderande chi tenimus sos cìnemas e sos teatros serrados dae tropu tempus.